الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъасеб мавдугӀ, ай тема ккола исламияб диналда жаниб цолъиги, гьединанго диналъул вацазда гьоркьоб, ай махӀаббат, рокьи-хинлъиги вацлъиялъулги бицулеб. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца рокьи абун, единство абун, цолъи абун жо букӀине кканани, гьелъие тӀуразе кколел жал рукӀи. Гьел тӀуран гурунани, нилъ нилъер мурадалде щунгутӀиги. Нилъер гьелъие асас, кьучӀлъун ккола Къуръаналъул аят, Али ГӀимраналъул 103-абилеб аяталда бугеб. Щиб гьебин абунани: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», – абун. Нуж Аллагьасул диналда сверухъ цолъе, киналго, бихьинал батӀалъи гьечӀо, лъимал батӀалъи гьечӀо, руччаби батӀалъи гьечӀо, гӀолохъаби батӀалъи гьечӀо, хӀаким батӀалъи гьечӀо, махӀкум, рагӀият батӀалъи гьечӀо, جميعا ولا تفرقوا, нуж рикьизеги рикьугейин абун. Рикьи гьеб ккола жив-жив чи жинди-жиндир агьваазда, лаззатазда, цинги мурадазда нахъун. «واذكروا نعمة الله عليكم», нужеца рехсейила Аллагьас нужее кьураб нигӀмат, щиб гьеб нигӀмат абунани, нуж цоцалъ тушбабилъун рукӀун хадуб Аллагьас нуж цо гьари. Лъидехун хитӀаб бугеб? Гьеб буго ансараздехун, 120 соналъ авсалги хазражалги цоцалъ рагъарал, жал Маккаялде рачӀунги рукӀарал жодоца Маккаялъул къурайшаздехун, мушрикуназдехун жодоца союзничество, цинги гьуркьублъи рагӀизабиз. Аллагьасе бокьун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда жанив загьирлъулеб бакӀ Мадина гьабизе, жодор вацазда тӀад бергьенлъиялъе кумек тӀалаб гьабун мушрикуназухъе рачӀун рукӀарал, Мадинаялъул къокъа дандчӀвазабуна аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун. Гьелъ гьеб нигӀмат ккола исламияб дин, 120 соналъ цоцалъ рагъилелги рукӀун, тӀоцере авсал, хазражал, хадур ансарал, мугьажирунал, цогидал гӀарабал, гӀажамал жинца цолъизавураб. Гьелъ абуна: «إذ كنتم أعداء», нуж тушбабилъун нуж рукӀун хадуб, «فألف بين قلوبكم», Аллагьас нужер ракӀазда гьоркьоб цолъи гьабуна, «فأصبحتم بنعمته إخوانا», цинги нужги лъугьана доб диналдалъун, Аллагьас нигӀматлъун ракьалде витӀарав рахӀматлъун авараг гьоркьов ккун, إخوانا, вацаллъун. Гьаниб нилъеда бичӀчӀизе ккола, хӀакъикъаталда гӀадамал цолъизе кканани, гъаят, цель цо букӀизе кколеблъи. Гъаят, целалъулъ гӀадамал цолъизе ккола черхалъул рахъалъ цолъулел киниги, рухӀалъул рахъалъги. РухӀалъул рахъалъ цолъичӀунани, черхалъул рахъалъ цолъиялъ пайдаги кьоларо. Гьеб букӀине буго гьадинго берцинлъилъун, цинги хӀал рекъезабилъун, цинги гьечӀеб гьими нилъеца гьабилъун. Гьелъие мисал щибин абунани, церехун рукӀарал гӀарабазул бутӀрул Арабский лигаялда жодоца мегеж хӀулизегӀан кӀаркьен лъутлъалел рукӀарал вацлъи загьир гьабун, амма жанисан гьеб букӀичӀеб. Гурищха? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гъаяталъул, целалъул цолъизе ккола, Ва гьединанго гӀубудият лагълъиялъул асар жив-живасулъ загьирлъизе ккола. Гьеб кӀиябго жо гьечӀунани, гъаят-целги батӀа-батӀияб бугунани, гӀубудият нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀиги кӀучанани, букьараб общество букӀизе те, букьарал гӀалимзаби гьезда гьоркьор рукӀизе те, вализаби рукӀизе те, каждый кварталалда щуго устар рукӀизе те, акътӀабал агъвасазул, гъавсазул цӀун букӀизе те, гьеб бакӀалда цулъи букӀулар. Гьеб буго хӀакъикъаталда Аллагьас ракьалда лъураб низам. Мисалалъе бусани хӀеж. ХӀежалда нилъ ругеб заманаялъ кинавниги бусурбанчи КагӀбаялда сверухъ вакӀарула. ШигӀитал ракӀарула, суннитал ракӀарула, шигӀитазул тан чанго течение букӀула дуба зайдиял абун, гъайру зайдиял абун. Агьлу-суннаталъул букӀула течение суфиял, салафиял абун. ХӀажарул Асвадалда сверухъ тӀаваф гьабула чурхдузул рахъа цадахъ ругониги, къалибан гӀарабаз абухъе, амма къалбан рекӀел рахъа цадахъ гьечӀолъиялъ ракӀарарал гӀадинан жив-жив чи вуссула жинди-жиндир мазгьабале. Гьедин гуреб анани, миллиардалде бахараб уммат хӀежалде ракӀарулел 3 миллион гӀадинасев чи, гьел гӀадамазул гьайбат батӀияб букӀинаруанищ? БукӀинаруанищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀубудиятги букӀине ккола, гьелъ Къуръаналъул аят ккола магӀнаха. Аллагьасул диналда сверухъ, багӀидан рикӀкӀалъун, гӀанил агьваи жив-жив чи жинди-жиндир гьаваялдасанги шагьваталдасанги нуж жиндир гъаяталдасан, целалдасан нуж машгъуларулеб. Гьеб нилъеда кӀучазе рекъоларо. Гъаят, цель цо букӀине ккола. Гьебги ккола: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матӀлуби», – абун. Амма нилъеда лъазе ккола. Аманту биллагь букӀа чияс абулеб какда цебе. Илагьи, анта макъсуди букӀа цохӀо мацӀалъ жиб гьабулеб мукъул бахун гъуркьехун жиб инчӀеб, гьелда гӀарабаз абула гьамгьаматун абураб, кӀал гаргади, кьижарав чиясул гаргадулев гӀадинан, амма жинца абулеб жуялъул сущность жинца хал гьабулареб. Гурищха? Пикру жинца хал гьабулареб. Хал гьабулеб букӀараб анани, гъов чиясул яшав батӀияб букӀинаруанищха? Астагъфируллагь абун чияс абулаго, мункаратал хӀалтӀизавулев чияс, мунагьал чури тӀалаб гьабун, лъидасан, Аллагьасдасан, кинав Аллагь, гьаб дуниял гӀалам жинца бижарав, гьаб дуниял гӀаламалъе ризкъи кьулев, эбелалъул угьрив жив хьихьарав, гьеце цогидаб гӀемераб жуялъул пикру гьавун букӀарани инсанас, жакъа нилъеца гӀадинан къуй аза-азар нухалъ астагъфируллагь абизе ккелароан пайдаго гьечӀеб цо кӀиго-лъабго абуни гӀелан. ГӀелароанищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ доб гъаят Илагьи анта макъсудиялда цадахъ букӀине ккола, гьелдаго цадахъ инсанасул гӀубудият лагълъи. ХӀежалда кинавго чи загьиралда лагъги вукӀула. Кинавго хӀажичиясул хӀаким батӀалъи гьечӀо, олигарх батӀалъи гьечӀо, мискинав батӀалъи гьечӀо, гӀулухъанав батӀалъи гьечӀо, херав батӀалъи гьечӀо, кинасдаго тӀад цого ихӀрам вукӀула. МагӀна щиб кколеб? МагӀна дун БетӀергьан Аллагь дур лагъ вуго, щибго хъатикь гьечӀо. Гурищха? ХӀакъикъаталда инсанасул хъатикь щиб бугеб гьечӀеблъидал. Цо-цояз абиз бели кошелёк бугелъидал, карточка бугелъидайилан. Гьебги юрунда буго. Ще, чанго чи лъала нижеда, олигархал, 78, 60 миллиард нахъе тун хварал, кваназе кӀвечӀого. Кваназе кӀвечӀогоха, укулалъ квенги кьун желудок хӀалтӀичӀого. Гьединалги лъала. Гьелъ инсан ккола хӀакъикъаталда лагъ, Аллагьас кьурал нигӀматаз гъосда жив сайид абун кканиги, Цинги жакъ кӀудулъиялъ гъо беццавуниги, инсан вуго къуй цо чанго нуха хӀажатханаялде гулев, Аллагьас гьекъезе лъин кьечӀониги, гьекъараб къватӀи бачӀизабичӀунаниги, агь-угьиялда вуссун вукӀулев инсан, гурищха? Олимпийский чемпион батӀалъи гьечӀого, сунцерекъа кавералда цуяв хварав киниги инфаркт ккун, чемпион. Цинги олигарх батӀалъи гьечӀого, цинги хӀаким батӀалъи гьечӀого, гьеце цугидаб батӀалъи гьечӀо, гьелъ рес гьечӀо гъаят цо бугев гӀадинан, нилъер гӀубудият лагълъиги букӀичӀого, гьеб гӀубудияталъ хира гьавурав ккула нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бищунго хирияб бакӀалда жиндие Аллагь цӀарги жиндие кьурав. Цинги гӀабд лагъ абун, «СубхӀаналлази асра бигӀабдигьи лайлан минал масжидил хӀарами илал масжидил акъса» абун. АбичӀо дир авараг, абичӀо наби, абичӀо халкъалъул хирияв абуна, гурищха, лагъин абун, «СубхӀаналлази асра бигӀабдигьи», жиндир лагъ жинца вачарав. Гьелъ бищун кӀудияб сипат ккула. Аллагьасул лагъасе гӀубудият лагълъиялъул. Ва гьеб лагълъиги нилъелъ гьечӀунани, гъаяталъулъги нилъ чанго батӀаяхъа рикьун ругунани, цуясе Лайла йикьулиго, цуясе ГӀайшат йикьулиго, цуясе фулана йикьулиго, цуясе муи йикьулиго, рукьабиги нилъер гӀемерлъанани, цуяв Шамилский районалехун рукьи абизеана, цуяв КӀикӀунивехун рукьи абизеана, цуяв цуги районалехун рукьи абизеана, нилъ цо бакӀалде данделъизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха, мисал хайца бачу, цуяв Хьаргабиве, цуяв Унсукулеве, цуяв Булъихъете, гурищха? Гьелъ нилъер гъаят букӀизе ккула цо. Гьелъ устарзабаз нилъеда малъулеб жо ккула, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби» абулеб жо. БетӀаллагьила, мун вуго дир мурад, мун разилъи дица тӀалабги абулеб. Гьелъ устарзаби ккула нилъее гъаятлъун, гъол ккуларо целлъун. Гъол ккула нилъее василалъун нилъ Аллагьасде щвеялъе бугеб. Гьелъие дур хӀужа щибин абунани, гьелъие хӀужа бу тӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб хъван батулев жо чияс рабитӀа абила МахӀмуд-афандиясде, жив Аллагьасулъ фаналъи жиндида тӀаде бачӀизегӀан, фаналъи бачӀараб маха жинца рабитӀаги тун жив фаналъиялъулъ ининаб. Же дун щвезавулев вуго цо пуланав чияс, цо пуланав чиясул рукъуве, гьабила дов чиясул рукъин абураб маха дун дов чиясул рукъуве ина. Гурищха? Гьеб тӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб хъвалеб жо Багьавдин Накъшубандиясул таржама цӀалулаго нужеда жаниб гьеб батила гӀунги вукӀалъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола. ХӀакъикъаталда гӀубудият букӀизе кколелъ, гьаб дуниялалъул рукъ гӀубудияталъул асар гьечӀев чияс гӀуцӀулар. Мулуказ, ханзабаз дуниял гӀуцӀулар. Мулуказ, ханзабаз. Малик абура маше, щегурелъидал Къуръаналда жаниб хъван буго, цинги Суратул Намлалъул 34-абилеб аяталда. Билкъисица абулеб бу, Сулайман гӀалайгьиссаламасул кинабго хабар жиндихъе щведал, къалат абуна: «Иннал мулука иза дахалу къарятан», ханзабила цо русулъе жанире, шагьаралде жанире лъугьидал, афсадугьа, гьезе фасад абулил. Афсадугьа ва жагӀалу агӀиззата агьлигьа, гьеб бакӀалъул агӀиззатаб агьлу тӀадегӀанал гӀудурегӀанги гьарурила, азиллатан, ва казалика яфгӀалун. Гьединанго Сулайманицаги илаха, гьеб цинги жинца гьабулин гъолдо гъол лъазегӀан. Амма Сулайман гӀалайгьиссаламас гъоб гьабичӀуще, Аллагьас мулк кьеялда цадахъ нубуватги кьун букӀун гъосиех. Нубуватги кьун букӀун. Велъие цоги мисал ккола. Макка бусизе авараг улев замания, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Суфьян ккула. хал гьабизе вачӀарав чи, аварагасул сияса, дальновидность букӀиналъ, жинца Абу Суфьянида бихьизе букӀине улеб аскаралда цеве чӀезавулаго ГӀаббасгун цадахъ, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Цинги Абу Суфьяница абула: «Я ГӀаббасила, дур гьавила вацасул васасулилаха мулкун гӀазим, кӀудияб мулк лъугьун бугинаб». ГӀаббасица щибила абура: «ويحك يا أبا سفيان, мулк гурила, гьеб нубувват бугинаб». Гурищха? Мулк гурила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялъул агьлу фасад гьабизе букӀана гъов маликлъун жаниве лъугьун вукӀаран. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялда жаниве кин лъугьарав? ЧӀегӀераб чалмаги къан, жинца Аллагьасе шукру гьабулаго, гӀемерав гӀодове къулиялъ, жиндир мегӀер тункизе дагьаб жо хутӀун букӀуланила жив рекӀараб цинги жоялъул кьилида. Жив лъугьинчӀо маликлъун. Жив лъугьана щивлъун лъугьарав? ГӀабдун лагълъун лъугьана. Велъ жинца Маккаялъул агьлуялъе гӀафуги гьабуна, хӀакъикъаталда чӀвазе кколев чи чанги чӀвачӀо витана. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел дуниял гӀуцӀизе кканани, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, чи вукӀине кколевлъи жинца жиндир гӀубудият халкъалъе загьир гьабулевлъи. Гьел ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев ву, халкъалъ чи кӀуду гьавизе букӀанани, гъов вукӀине кколила халкъалъ мерхьулеб халичаялъул мисалалда. Гьел Аллагьас инсан гьавун вуго, гурищха? Цингиха, жив гӀадинасев лагъасдехун цӀайи бугевлъун. Инсан гьавун вуго фитӀраталъго лицемериеги, чӀухӀиги, гӀамал кӀудулъиги рихарулъун. ХӀакъикъаталда, чи хвалие жал гьаризе лъугьаниги, амма гъов чиясул рекӀеда жанибги букӀулаго, цо чияс чӀухӀарал жал гьарулев вугони цо жоясухъ балагьин абун, цо гъов чиясул къуватги шавкатги букӀиналъ берцинаб хабар бицун гъов чи нухда тӀамулев вугониги. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго, аварагасда хадув, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хадув хулафау рашидуналги жал лъугьана шагьарабазде жанире, хӀакъикъаталда Аллагьасул лагъзаллъун. Гуреб анани жодоца фасадлъи гьабизе букӀана, къукъаб заманаялда жаниб исламияб дин тӀибитӀизеги букӀичӀо. Киса-кибего жал щвараб бакӀ гӀелмуялъул рахъалъги, экономикаялъул рахъалъги цебетӀурабги гьабизе букӀичӀо. Нужеца халабе, Къуръаналда хадусеб тӀехь, СахӀихӀул Бухари, ал-Имамул Бухари ккола узбекав. ТӀуцебесеб эргаялда ал-Имамул Бухариясул умумузухъе дин щвезе ккеларищ? Щвезавун буго. КӀиабилеб эргаялда ал-Имамул Бухариясда гӀараб мацӀ лъазе ккеларищ? Лъазавун буго. Лъабабилеб эргаялда ал-Имамул Бухари жив дуниял сверун буго 14000 километра, цо-цо мухъ-мухъ бугебгицин хӀадис жинца аварагасул бакӀаризе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Узбекав, я гӀарабав гурев, я къурайшияв гурев, я гьашимияв гурев, я умавияв гурев, я гӀаббасияв гурев, щив вугев? Узбекав. Гурищха? Узбекав. Гьесул тӀехь буго Къуръаналда хадусеб тӀехьлъун гӀалимзабаз жиб рикӀкӀун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб. Сунца гъол гъолде щвезарурал? Гъол щвезаруна гъолде жодоца исламияб вацлъиги динги загьиралдасаги цӀикӀкӀун къалбан рекӀел рахъалъ жодоца бусиялъ. Нилъ сунца нахъе ккезарурал? Гурищха? Сунца нилъ нахъе ккезарурал? Нилъ нахъе ккезаруна тӀарикъаталъул устарзабаз тӀухьдузда хъвалеб, нилъее рагӀизе бокьулареб, жив-жив чиясул лайла гӀемерлъарал рагӀаби рукӀиналъ, тӀуцебесеб жив-живасе цӀар бокьун цӀанда бурухь бан буго, кӀиабилебги ислам диналдасан загьирги къачӀан, батӀин чӀунтаниги кӀвар гьечӀеб гӀасру. Иб дир рагӀаби гуро гьел ругех, гурищха? Ислам диналдасан загьирги къачӀан. Нилъеца гӀемер къачӀана. ЧӀехӀе-чӀехӀиял куполал, чӀехӀе-чӀехӀиял машгитал, жиги-жуги жив-жив чияс жинди-жиндир пикру халабун, суфия чалма абун лъуба сверухъ, салафия цоги гӀаламат гьабун дуба сверухъ, гурищха? Амма жанире балагьараб заманаялъ нилъеда жамагӀаталда чи ратула кишаз рикӀкӀичи. Гурищха? Жанире балагьараб мах. Нилъеда лъазе ккола, асхӀабзабазул заманиялъ, хулафазул заманиялъ загьириял гӀаламатал, шигӀарал, лозунгал рукӀичӀин абизе бегьула. РукӀичӀин абизе бегьула. Нилъер заманиялъ цитатал гӀемерал рукӀула, гӀамал гьаби дагьаб букӀула. Гурищха? Дун нужеда вихьулев Хасавюрталда вачӀун гӀемер гаргадулев, амма ГӀали-хӀажав нужеда вихьулев гьечӀо жамагӀаталде хьвадулев. ГӀали-хӀажав нужеда вихьулев гьечӀо жинцаго гъов хакӀухъе гъов гьабулев. Нужер кинаб дидехун бербалагьи букӀизе бугеб? Гьединаб букӀизе буго цогидазул общий нилъедехунги. Общий нилъедехун. Дол гӀадамал нилъер загьиралде балагьуларо. Загьиралда чанги бусурбабазуласаги берци-берцинал руго цоги-цогидазулги, цинги диниял гӀибадат гьабулеб бакӀал. Гурищха? Бусурбабаз дов цӀезабулеб гьечӀунани цохӀо загьирияб берцинлъиялъ жо кьезе рес бугеби? ГьечӀо. Гьелъ абуна, ислам диналдасан загьирги къачӀан, батӀин чӀунтаниги кӀвар гьечӀеб гӀасру. Дун гьанив больницалда курс лечениялда вугеб маха дихъе кьула градусникилан жо гьадигамулъез. Гурищха? Жиб-жиб къуй температура буцизе ккола градусник. Нилъер градусник иманалъул лъала ухуват халабун. Щай Къуръаналъул аяталда хъвадулеб буго: «Иннамал муъминуна ихва». ХӀакъикъаталда, муъминзаби жал ругел гуйла вацал. Нилъ балагьила гьанже киналгоха. Кинаб вацлъи бугеб нилъерха? Дур гьасдехун щиб вацлъи бугеб? Дир гьасдехун щиб вацлъи бугеб? Дур досдехун щиб вацлъи бугеб? Дур доцуясдехун щиб вацлъи бугеб? Жив-жив чура жинда-жинда цӀехе. ХӀакъикъат лъазе къварагӀаниха, бичӀчӀулев гури. Цо загьиралда берцинлъиялъе, гьадинан, нилъ гӀагарал чи, диналъул вацилан цо-цо вукӀула кӀалзул фасахӀалъи кьурав чих. Гьебищ батӀияб жо буго? ХӀакъикъаталда вацлъи лъала, Инхоса ГӀали-хӀажиясул рагӀаби цӀалараб заманиялъ нилъер чияр чи лъазе чи чӀвачӀеб кьал ккаги, кьибилалъул хӀал лъазе хулареб унти ккаги. Гурищха? Гьеб маха лъала. Яги дун ресалда вукӀун, яги дун хӀаким вукӀун, яги цо динияб, дунявияб цинги цӀар букӀун, гьеб маха цинги мимиди батӀияб букӀула. ХӀакъикъияб мимиди лъала кида? Мун бищунго мискинлъизеги мискинлъун, язихълъизеги язихълъун, хӀакъикъияб квер чӀваялде диналъул вацасул хӀажалъараб заманалъ. Гьеб маха лъала. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гьаб рукьи, вацлъи, единство нилъер хӀасуллъизе кканани къварагӀулевлъи сундасан? Гьеб рукьиха, дин кквеялдасан, дуниял гьуркьубе биччангутӀиялдасан, рияса бетӀерлъи биччангутӀиялдасан, бетӀерлъи гьуркьубе биччанани, кагӀан кутакал нилъ ругониги вацлъи хутӀулар, щай хутӀулареб? Салафу-салихӀуназул заманиялъ вукӀарав ккола ХӀасанги ХӀусенги. ХӀасание загьру кьуна, ХӀусени бетӀер къутӀана щиб абун? БетӀерлъи сабаблъун гури бугевха? КӀудулъи сабаблъун, ханлъи сабаблъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма авалалда кинха букӀараб? ХӀусен, радияллагьу гӀангьу, жив улев заманиялъ ГӀиракъалъул агьлуялъ ахӀизеги ахӀун, неца мун бетӀерлъунги тезе вуго, гьадинан тезеги бейилищ аварагасул уммат, гьеце цогидаб хабарги бицун улаго, СагӀид Афандиясул тӀехьалда бугеб жо кколаб. Ну, тарихалъ гӀарабазги хъван бугеб. Рагъизе Куфаялде кколеб сурат батидал, киналго рахъ-рахъалде рикьа-риххун тӀана. Рикьа-риххун тӀана. Гъоркь хутӀараб агьлу байт 82 чи, элго цадахъ цевехун ХӀусенги вагъараб. 82 чи, лъималги руччабигих. 82 чих. Амма дуре улеб махалъ, гъо ХӀусен бетӀерги вукӀизе вуго, гьанже бетӀерасул замалги рукӀизе ккеларищха? Я. Гъо замазулги замал вукӀизе ккеларищха замзамал? Гьеб маха цинги гӀемерав чи вукӀинарищха бу? Гьанже доб бетӀерлъи щуларелъиги лъадал, доб хазинаги букӀуларелъи лъайдал, ахиралда хъизан-лъималги данде къан чан бихьинчи хутӀизе рес бевли? Я. Чан бихьинчи хутӀизе рес бевли? Нуца гьукьиха, чан хутӀизе бевли? Гьанже нуца нилъер заманги бусеха. Нилъер заманги бусеха нуца. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ дин ккве. Нилъер къварагӀанани гъо градусникалъ 36 температура бихьизабизе. Ал-ибтигӀаду гӀани дунья ва рияса. БетӀерлъиялдасанги, дуниялалдасанги рикӀкӀалъи. Гьелъ абула устарзабаз къун бергьилан. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс хвезегӀан цебе васият гьабуравлъин, нилъ къун бергьулел ругелищха? Кинасего бокьула бетӀерлъи. Цониги чиясе къварагӀун гьечӀо хӀалтӀухъанлъун вукӀиз. Дунияви рахъ босаниги кинавго бригадир. Гурищха? Кинасего, ле, цӀаралъ жо кьоларо. Ал-Имаму ШафигӀиясул щиб цӀар букӀараб? Ал-Имаму ШафигӀияс муфтилъи гьабичӀо. Ал-Имаму ШафигӀи директор вукӀичӀо. Ал-Имаму ШафигӀи фулан-фулан вукӀичӀо. Ал-Имаму ШафигӀи мударрис вукӀан. Гьелъ нилъеца цӀалулеб мазгьабул жадид ал-Имаму ШафигӀияс хъвараб ГӀиракъалдаса Египеталде индал 85 сонал жаниб. 85 сонал жаниб. Кин цӀалараб гъосхъоб? Кин хъвараб гъосхъоб? Гъосхъоб хъвана, жинда унти букӀун Басур абулеб ругъун, гӀодов чӀараб махалъ, гъоб ругъунадаса чвахараб биялъ, радалидаса, ругьали как бараласа къалъизегӀан дарс цӀалулаго, жиндир бергьа-бергьарал мутагӀилзабазе бидул цӀун батуланила къандалъ. 85 сонала жаниб лъураб мазгьаб буго жадид, жакъасеб къоялъ дуниял гӀаламалъ щиб хӀалтӀизабулеб. Дуниял гӀаламалъ. Гьеб жакъа къоялъ тарих цӀалараб маха нилъеда релъизе бачӀул. Нилъеца исламалъул цӀаравда кколебщинаб жоги бихьараб махалъ, исламалъул цӀаравда хӀалтӀизабулебщинаб жоги бихьараб ма, исламалъул нафакъаги кьавун бачулеб бихьараб махалъ, нилъер гьечӀеб щибго чӀаголъиги бихьараб заманиялъ Аллагьасда цебе кин жаваб кьезе буго? Жаваб кьезе кколелъидал. «Ва ман ягӀмал мискъала зарратин хайран яра», мискъала заррагицин бихьизе бугеб къоялъ бугелъидал кьезех. Нилъер жакъа камураб щиб бугеб? Кинабго буго жакъа къоялъ. Гьеб кинабго букӀиялда цадахъ кинабго хӀалихьалъиги буго жакъасеб къоялъ. Гьеб кӀучазе рекъоларо. Исар цуя-цуял тӀасарищ? Мугьажирунал, ансарал цоцае кин рукьарал? Рукьиларищха? Цинги хӀайваналъул бетӀер кколев вугев ансарасда рагӀулев вущимилавун, жиндир вац мугьажир вакъулев вугин абун. Дос доб бетӀер битӀула жинца уккунчӀого досухъ. Досда рагӀун цоги жиндир вац вакъун вугин досухъ. Досда рагӀун дов вакъун вугин абун, микьго рукъги сверун аваласухъе бачӀулаго бетӀер ккун. Гьел чи рукьинари цоцае? Я. Яги вачӀулев вуго ансарав мугьажирасухъе жиндир пихъ бакӀаридал чамаса кӀибусун лъикӀабги квешаб. Нечун мугьажирас жинца тарой сорталъул бищулев вуго, ансарав къацандулев вугъавгун тарой жиндие тейила, первый дуца бусейилан. Бащаб сагӀатал къацандулев вуго гьединан. Рукьилари цоцае? Я. Гьеб къавм букьичӀого букӀинаро. Гьанже нилъеца халабилах. Нилъ щибилан цоцае рукьилах? Я. Нилъ щибилан цоцае рукьилах? Дица абицулев общий планалдах. Общий план. Ратизе бейла исключенияби, хӀусну занну халабун, амма усулалъул къагӀида буго: «Ан-надиру кал-магӀдуми», цо чиясул гӀактаца щуго бече абун, директор совхоза жижу гӀактаца щу-щу абун хъвазе белищха? Бевларелъул цо-цогун абулареб мах. Надираб жо гьечӀелда релълъун бугинав. Гьединанго ат-тадхӀия, цуяв цуясе гӀоло хулев вукӀи. Цуяв цуясе гӀоло хулев вукӀи. Гьемахалъ вукьулаго цоцае. Гурищха? Гьемаха вукьулаго цоцае. Имам Шамилида цере кӀанцӀун хварал кинниги чангуял дов цӀунун. Гьемаха рукьулаго цоцае. Гурищха? Дун Хасавюрталда витӀараб заманиялъ бицине кколев вуго. Ниж рукӀана дова юбилейниял дура, дова мархуда дура нахъ. Дура нахъах. АскӀов чиги гьечӀев гӀалахалда бугев рукъ букьараб бакӀалдаса гӀанкӀ гӀадин ккезавизе бегьула. ХӀинкъарав чиги дуве инищха, хӀинкъарав чи рукъу чӀелах. Дида аскӀов вукӀарав цадахъ цинги вугев мутагӀалимас абулев, мун гьаб рукъу витали, жив дов рукъу чӀелинав. Гьеб цо даб хӀинкъарав вугинав. Дие гъов вукьилищ дирго васасдасаги вукьилари? Цогидав кин дие вукьилав, дида аскӀосегӀаде пицӀги чӀамула кӀулев вуго шарги гьабун. Гурищ, дие гъов щай къварагӀун вугев, дие гӀоло хулев гъов вакьиларищ дие? Нужее кинав вакьинав? Я. Гьелъ рукьизе ккани цоцае тазхӀияб букӀизе ккола. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго Гъазватул УхӀудалда, Гъазватул УхӀудалда аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цере чӀун чанго сахӀабияв хварав. Гьелъ аварагас абураб буго саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Гъазвату Табукалдаса нахъвуссулаго: «Гьазигьи ТӀаба, гьаб Мадина бугила, ва гьазигьи УхӀуд, гьаб УхӀуд мегӀер бугила, жабалун юхӀиббуна ва нухӀиббу, мегӀер нилъги рукьулеб, нилъее жибги букьулеб». МегӀер щиб абун, доб къуялъ жинда цере хварал асхӀабзаби рукӀиялъ гьелъ букьана доб мегӀер. Жибго чӀо буго гьесие мегӀер, чанги мегӀер бугелъидал Мадинаялда. Гьелъ рукьизе ккани цоцае хвезе ккола. Нилъ цоцаде данде гъурщие гӀоло хула. Хъулухъалъе гӀоло цоцазда гьоркьоб питна бекьула. Хъат гӀадинасеб росдал бугавуллъиялъе гӀоло щиб питна росабалъ букӀулари? Нилъ бусурбабазул наслаби. Сираталда тӀасанахун доб нухлъун букӀаранани, алжаналде инейилан гьабун вурчӀизе хӀаракат бахъизе бейланх. Гьаниб сиратги гьечӀо, вакъунги гьечӀо, къечунги гьечӀо, яхӀги, ничги, намусги нилъеца цӀунанани, нилъ къватӀи чӀвазе ругел. ГьечӀелъидалха, щеха бихьизавулар. ХӀуббу рияса, гъурущ бикьи, гӀадамул исар, цуяв-цуяв кӀодо гьавунгутӀи, цоцае гӀоло нилъ хунгутӀи. Гьебмаха гьитӀинаб хъулухъги нилъее лъугьула фитналъун, жакъа къуялъе бугеб киниг. Дуневияб батӀалъи гьечӀеб хъулухъ, динияб батӀалъи гьечӀеб хъулухъ. Нецц абизе гьабула, гьаб дунявияб бакӀалда гӀадин динияб рахъалда вибурал рукӀарани, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун лъугьине букӀараб жо Аллагьасда гурони лъаларо. Нилъеда исламалъул авалалда бихьана букӀараб жо. Дин биччавдаса 90-х годах нилъеда бихьун лъугьун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьев чи вукӀине бегьуларо хъулухъалъ бетӀерлъиялъ жив хисизавулевлъун. Гьелъие ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев хӀукамаз абулев вугила: «Иза валия ахука вилаятан», дур вац цо бакӀалда бетӀерлъун тедал, «фасабата гӀала нисфи маваддатигьи», цебе букӀараб бащдаб рукьуда гъов чӀанигийила, гьеб жо кӀудияб жо бугила, «фагьува касир». Гурищха? Гьелъ нилъ балайила, жакъасеб къуялъ бусурбаби дин тедал, я диналдалъун сверухъ цолъичӀо, дин тарал рукӀиялъ Аллагьас баракат бахъун, дуниялалдалъунги цолъизе течӀо цогидал умматал гӀадинан. Мисалалъе босани, гӀарабаз хъван букӀулан жив-жив гӀараб хӀукуматалъ гьадинал цитатал: «Умматун гӀарабиятун вахӀида». ГӀараб уммат цо бугила. ГӀараб уммат цо сунца абураб? Исламалъ. Амма ислам абураб рагӀи букӀуларан. Умматун гӀарабиятун вахӀида. Гьанже нилъ балайилаха, умматун гӀарабиятун вахӀида бугищинаб. ГӀараб хӀукуматазда жаниб динги цо буго, лугъатги цо буго. Амма рикьун чамиде ругел? 22 хӀукуматале. 22 хӀукуматале. Сунцаго рикьизарурал? Аллагьасул дин телъ. Диналъ: «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀа ва ла тафарракъу, вазкуру нигӀматаллагьи гӀалайкум». Нужеца ну цолъизавурав Аллагьасул динги аварагги нужеда рекӀеде щве, нуцав рехси абураб кӀучеялъ, гӀараб улкаби гьаруна 22-де рикьараллъун, динги мацӀги цо букӀигун цадахъ. Амма Евросоюз 27 хӀукумат буго, мацӀги гъозул 11 буго, чанго батӀаяб динги буго, гъол гъурщица цолъизаруна, гӀарабал я гъурщица, я диналъ цолъизаричӀеб замана щиб абун, дин тарав чиясе гъурщицаги пайда гьабуларо. БичӀчӀулев гури? Муртадасе гъурщицаги жо гьабулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀаби ккола. Жинца хъвадулев вугев цинги. Сибин абулеб бакӀалда жиндир цо гьудулги тун хъулухъалда администраторлъун дов хисидал, ШафигӀияс абурал рагӀаби руго интересный, диваналда жанив ва сутӀехьалда жанив: «Изгьаб فودك من فؤادي طالق, мун айла, дудехун бугеб рукьи жиндир рекӀедасан ун бугила, أبدا, абадиялъго. وليس طلاق ذات البين, лъабабго цӀарги тӀамун гьечӀила жеги пока дудахъ. Лъабго цӀар тӀамун гьечӀила. Гьел, диналъул вацал, рукӀула Аллагьас ниж цӀунаги, цо цӀар тӀамурав, кӀиго цӀар тӀамурав, лъабго цӀар тӀамурав тӀокӀалъ нахъвуссиго гьечӀохъ. Гурищха? Цинги. Ще? ТӀарикъаталъул устарзабазул рагӀи букӀия, царал махӀ бахъарав гьудуласдаса гьедул гӀамал бугев тушман вакьинайилан. Хадуб хъвадулев: فإن ارعويت فإنها تطليقة, мун дур гӀамалги тун вуссанани, цо цӀар бугила дудаха, цо цӀар вуссанани. ويدوم ودك لي على ثنتين, гьемаха дудехун бугеб рукьги жиндир хутӀула кӀиго цӀаралда. КӀиго цӀаралда. وإن امتنعت, нахъеги мун гъолго жал гьаризе лъугьанани, شفعتها, доб цуялда тӀаде цоги цӀар тӀамизе бугила بمثلها, فتكون تطليقتين في حيضين, хӀайзалда йиги чӀужуялда тӀамураб кӀиго цӀаралда релълъун букӀула цӀал-цӀа квешабха. Цо-цояз абула, хӀайзалда йиги ма цӀар кколе рагӀуларин. ХӀайзалда йиги ма гъоб ккезе кколе мунагь кӀудиябги букӀулеб. Хадуги хъвадулев ал-Имам ШафигӀияс: فإذا الثلاث أتتك مني بتة, жиндасан духъе лъабго цӀар бачӀидал гьанже, لم تغن عنك ولاية سبين, гьемаха дуе Сибин абулеб бакӀалъул главалъиялъги гӀей гьабуларила, мун вукӀула лъабаго цӀар тӀамурав чиха, ражгӀат нахъвуссие гьечӀей чӀужуялда релълъа. Гьелъ нилъги рукӀине бегьуларо, диналъул вацаз, нилъедасан лъабабго цӀар тӀамулелъун. Лъабабго цӀар тӀамулелъунха. Гьелъ нижеда лъала коммунистазул заманиялъ кинаб рукьи букӀараб диналъул вацазда гьоркьоб, гӀалимзабазда гьоркьоб кинаб букӀараб, муридзабазда гьоркьоб кинаб букӀараб. Сунца гъоб окислять гьабур, окислять гьабуна хъулухъаз. Дунявиял хъулухъалги рачӀана, диниял хъулухъалги рачӀана. Мадрасаялъул директорлъи, гурищха, завучлъи, имам, машгиталъул имам. Гурищха, цинги гьеце цогидал рукӀинарищ гӀемер-гӀемерал халъуре тӀаде щвезегӀан, дол хъулухъаз байбихьана чӀужуе цӀалкӀу гӀадин гьанкӀезаризе, гӀемерав чи цӀалкӀидаса гъуркье вуртунана. Гурищха? ЦӀалкӀидаса гъуркье вуртуна. Гьеб нилъеда заманабаз гӀемер жуги бихьизабуна. Чанги тӀарикъаталъул цо стадиялде щварав мурид вахъун цогидал рахъалде ана хьварун. Цогидав лъугьана вообще какго баларевлъун лъугьана дова къватӀисабеде унчӀезе. Амма нилъер гъая цо букӀарани, إلهي أنت مقصودي, ва гьединанго нилъер букӀарани гӀубудият лагълъи, гьел проблемаби нилъеда гьоркьор рижизе рукӀани, кидавцин рижуларо. Цоги гьединанго ШафигӀияс хъвадулеб бу: «فلا خير في ود امرئ متلون», хисардулев гьудуласулъ файда гьечӀила. Хисардулев гьудуласулъ. Кидаго? «إذ الريح مالت مال حيث تميل», гьури пуралъухъе жо пун улев. Гурищха? Гьури пуралъухъе пун улев. «وما أكثر الإخوان حين تعدهم», вацазул гӀемерлъи гуйла дуца гъо рикӀкӀулел замана, фуланав, фуланав, «ولكنهم في النائبات قليل», киниги гъол ругила балагьазулъ дагьал. Цояс дида абулеб буго, жиндихъа ахӀу-ахӀун толароанила цояс телефоналъ. Жив гьанив валагьизавазе, дове валагьизавазе, гъолое валагьизе, цо жал тӀадкъазейин амух. Жинцаго гьаруларел жал. Жинца гъосда абунила нилъ кӀиявго лъалев чиги вугинха, жиндихъе цо лъабго моцӀа заманги цӀан цо кӀинусазаго гъурущейин кьоларебилан. Доб къоялдаса нахъе тӀагӀанила гъосул телефон. Гьелъ гӀарац батани цӀакъаб жо термометр. Евро лъунани цӀакъ-цӀакъ лъикӀ бихьизабула. Доллар лъунани долъги квеш бихьизабуларо. Гъурщица цо дагьал помехал кьула. Гурищха, бищун лъикӀаб жо гьеб буго. Жакъа нилъер кисай жо бачӀеб махалъ ракӀал журадули, дур щиб хӀал, вац, буго? Дур щиб бугеб состояние? Мун кинаб хӀалалъулъ вугев? Бевлагури цӀехезе, гьебмаха вакъараб маха чӀвараб квер кутакаб буго. Цо диналъул вац вуго, дос нижеда абураб ккола, цо цевехун вукӀарав тӀарикъаталъул камилаб макъамалде щварав, устарлъиялъул макъамалда вукӀарав чияс жинда абунила, Жиндир цӀарав гьанже гӀемер жо абизе хӀадурун вугин гӀадамал, жиндиего гьанже щиб абизин? КъварагӀараб къоялъ батичӀема. Гурищха? ГӀакаги кьун тӀехь бусулеб къоялъ, ИхӀя бусулеб къоялъ. Жинцаго гъос бицулеб дие гъов чияс гъоб. Хадуб цо данделъиялдаса устар вахъун улаго, гъос гъосда абулев тӀадкъай жо бугевищилан. Дос амуна гьечӀила жуйилан. Дов устар индал дица гъосда амуна. Лейилан, дуца гъов устарасда цӀехугин тӀадкъай жо бугевищилан. Гъов вугин пенсиялеги арав, пенсияги бугев, лъималги тӀурарав, дур жоялдеги хӀажалъичӀев чи. Дуе къварагӀани тӀад къазе, гьаб росу жаниб мутагӀилзаби ругин, цинги тӀаде кепек бачӀуларел. Гурищха, хъизан-лъималго гӀелму тӀалаб гьабулев вугев. Нижеего цуяс бицаралда релълъун жив мутагӀиллъун вугев заманаялъ лъабго анкьица жинди чай данде ккунеб жо букӀичӀил. Лъабго анкьидасан лъикӀал чагӀазул цуяс машинада къандалъул чакаралъулги ханждалги щвезавун бачӀанила жодохъ гьеб къу щвезегӀан гӀадамасда лъалароан хъизамал жинда гурони жиндир рукъу чакар букӀичӀинаб. Неца гъов чиясда амун, дов устарасда цӀехечӀо гъол, женати мутагӀилзабазда цӀехе. Гъос цуяс хварав холодильник бихьизабизе бугин, цуяс хварал хьитал ихьизарин чӀужуялъул, цуяс лъималазул хварал хьитал ихьизаризе бугин, хадув гъосу вали шейх вахъарама гъосда хадув мухъалъ ине вукӀичӀого, кинаб кисинда гъосу гӀарац къазабилайил амун жакъа бевла гуро миллат гьабизе, бевлари? Я. Доб Аллагьасе гӀоло гьечӀеб жо жиндир бакӀалде гъоб щоларо. Гьабулел тулелилан вукӀула. Гурищха? Амма Аллагьас гъолда баракат лъуларо. Гье, жакъа нилъер заманаялъ исламалъе хвезабулеб гӀарац гӀемерабу, амма жиндир бакӀалде щулеб нусилъа цо батаниги гӀел. Жиндир бакӀалде щулевха. Нусилъа цо батаниги гӀел. Гурищха? Гьелъ нилъе къварагӀула, доб чӀурбутӀ речӀчӀулеб маха гуро доб 10-да щвезабизе къварагӀун бугеб, доб гӀарац речӀчӀулеб ма къварагӀун 10-да щвезабизе. Гьадинах, гурищ? Мискинасухъе, пакъирасухъе, язихъасухъе речӀчӀулеб 10-да щвезабизе. Гьеб маха вукӀу доб бихьинчи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ нилъеда бихьулеб бу тарихалъухъ балагьараб заманиялъ ансарал. Нилъеца нужее цебехун бицунана кинаб гьезул махӀаббат букӀараб. Аллагьас Къуръаналда хъвадулев: «والذين تبوءوا الدار والإيمان», гьел гӀадамалила, жал Мадинаялда чӀарал, жодоца иманги лъураб, гьижра гьабун мугьажирунал жодохъе рачӀизан, من قبلهم، يحبون من هاجر إليهم, гьел ругила жодохъе гьижра гьабун рачӀарал чи рукьулел чи. ولا يجدون في صدورهم حاجة, жодор рекӀелъ хӀасадги батуларел. Нилъер гӀадин гуроха жакъа хӀасадалъу цӀун вукӀулев. Гурищха, вихъулев, кьвагьулев вукӀулев. Мадугьаласул лъикӀаб ретӀизе бегьуларо, мадугьаласул лъикӀаб гьабизе бегьуларо, мадугьаласул лъикӀаб ккуне бегьуларо. Дов мадугьаласги гӀамал мекъав вукӀиналъ, авархьулицаги маш-маш гьабула дов мискинав мадугьаласда цебе. Гьабила, дур гьечӀо. Гурищха? ШаргӀалъ нилъеда гьедин абули? ШаргӀалъ нилъеда абула, шаргӀалъул этикаялъ дуца рукъубе пихъ бусулеб бугунани, мадугьаласул лъималазе кьезеги дуда кӀулеб гьечӀуни, рес гьечӀунани, бахчун бусейила дов дозул хьул лъезабичӀого букӀиз. Нилъеца этика хӀалтӀизабулев вугеби? Гьабила, маш-маш. Гурищха? Маш-маш. Нилъецаго бекьула хӀасад, нилъецаго лъилъизе ккола хӀасад. كما تدين تدان, дуца гьабухъе дуеги гьабулаха. ШаргӀалъ нилъеда гьедин абулеб гьечӀеблъидал. ШаргӀалъ нилъеда абулев мискинчиясул ракӀ беккизабуге. Гьелъ меседил цӀара хӀалтӀизабизе шаргӀалъ гьукъана, фукъарал мискинзабазул ракӀ беккичӀо букӀиз гурищ вугех? Щеха беккизабулеб? Гъоги нилъер вацаллъидал. ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا, жодое кьураб жоялдасан щибго хӀасад батулареб, жодое кьураб ха дол мугьажируназе кьураб, дол гьижраялъ рачӀун, мискинал рукӀун, аварагас дозие цо цӀикӀкӀизабун кьуниги гьелъул жодоца хӀасад жахӀда абуларел. ويؤثرون على أنفسهم, жодорго напсалда тӀадги дол тӀаса рищулел мугьажирунал, ولو كان بهم خصاصة, жодое гьелъул хӀажалъи бугониги дол тӀаса вищун, ومن يوق شح نفسه, щив чи вугониги напсалъул къарумлъи бахиллъиялдасан цӀунун, فأولئك هم المفلحون, гьел ругила хвасарлъарал чи. Гурищха? Къарумлъи, барахщи, жакъа къуялъ цо талихӀ буго гӀадамазухъ гьава гьенчӀеб, гьеб гьаваялда тӀадги чочик лъезе букӀан. Гурищха? Цо талихӀ буго Аллагьас лъинги гьаваги чӀобого тун бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Церехун рукӀарал къарнабазул щиб буго? Нижедаго бицулел рагӀараб ккола къиса, цогидалгун гъазаваталъул рагъда бусурбаби ругел заманалъ дова рахъалда тушман вукӀун гӀур бахун, гьаба рахъалда бусурбаби рукӀун. Доба рахъалда вугев тушманас аму жал нужехъейищин рачӀилел, нуж нижехъейищин рачӀилел. Ал бусурбабаз аму жал нужехъе рачӀинин. Цинги гӀур бахулаго жодода цадахъ вукӀарав цуясул лъел цӀулеб, гъоб цинги ха манар кӀуйин абулаан цебеха цӀулеб жо, цинги цӀакил гьабураб доб ула лъелъе тӀерхьун. Кинабниги аскар анила букъун жанибе гъоб балагьизе. Ай, доба рахъалда вугев дов ханас, мацӀ лъалев жасусасда, разведчикасда цӀехолеб гъоз гьабураб щибинаб. Гъос абула гъозул цуясуйлаха гъоб лъел цӀулеб цӀокул гьабуравха, таргьа букъун гъоб кквезе анила гъоб. Таргьа сабаблъун гьагъадин рекъун жанир рукъул гьагъаз гӀадамазул гьан квенин абун хӀинкъиялъ лъутун анила дов. Жакъа къоялъ нилъедасан щибилан хӀинкъилев? Я, щибилан хӀинкъилев? Цо гӀалахалера рачӀин халадинаха, цо кӀиго дова, цо кӀиго дова, цо кӀиго дова, цо кӀиго дуду дудилел, до цо каталог ула, хъухъари абуру маха магӀарухъ, хъухъари лъалебатлъиха нужед. Гьан бакъвазабизе гӀакахъула магӀарухъа. Гьанже бакьал гьарулел жо гьабулел рукӀинарищха? Гьайин цо-цо цинги доб цо куне рекъечӀеб жо бахъу-бахъун мясникас рехиларищ? Гьайин цо лъабу кету букӀине дове бакӀарун доб ккулеб. Цо ункъу кету букӀине доб рахъала пакъвали ккулеб. Цо щу кету букӀине доб рахъала щинкӀил бетӀулеб. Гьел катазе нилъ руссараб махалъ гьеб умматалъул гьайбат букӀули? Гьеб умматалъул къуват букӀули? Нуца халаб Дагъистаналда жаниб жиб-жиб нация рикӀкӀун буго жодор-жодорха. Гъоб жиб-жиб нациялда жаниги руг. МагӀарулазул чан гьечӀеб течение, чан гьечӀеб группировкаби. Гури вугех. Цинги гъол катазул мисал нилъее бачиялъул гӀайиб буги? ХӀакъикъаталда нилъер лисану хӀалалъ гъоб лъидал абулев вугев, эдин гьечӀо, дуца бичихъ гьечӀо, дур хӀусну зану гьечӀо, дур суъу зану буго амун диде абизе бегьила кӀалзул мацӀалъ. Ну хӀалияб мацӀ цӀикӀкӀун кӀалъалев лъидал вугев ал-Имаму Гъазалияс абухъе, лисану хӀал антӀакъу мин лисани макъал. Нилъеца бахчун ва букӀуларелъидал. Гурищ вугев? ХӀалияб мацӀалъ гъоб лъидал бихьизабулев вугев? ХӀалияб мацӀалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Расул ХӀамзатовас давун буго, нужеца магӀарухъ лъо мугӀрул тӀугьазда гьубул чи вачӀизе кӀолареб бакӀалда лъуба мина бищен ралебинав. Дос кьураб цӀакъаб жаваб буго. Дос абула, жодедехун рукьи бугев чи мугӀрул тӀугьивеги вачӀулила, жодохъе гьубуллъухъ. Рукьи гьечӀев чиясе жодохъе вачӀун гьабизе жоги гьечӀин амух. Жакъа къоя чанги диналъул вацуго гьанив трассаялда ватанани, цо чи минелъ, цо чай гьекъезе жан ваку. Нагагьлъун трассаги бахун, цо лъабго, ункъо, щуго, анлъго километр жаниве хун вугони, цо дагь дагьлъула дол диналъул вацалха. Жеги жаниве хун вугони цо 10 километраялъ дозул хутӀула 10 чи, 20 километр жанив вугони кӀиго, 30-ялъ вугони цо, 50-ялъ вугони лъагӀалжан цо нухах. Леб гурищ вугевха? Я. Гьеб хаймерис. Гьелъ рукьи бугеб маха цере рилълъунги улан, диналъул вац. Хьаргаби вукӀана МухӀаммад Шарипил гам, диналъул вац. Гьев чи Хьаргабиса вукӀана. Цониги хъатму салат гьес толарон кӀикӀуни вачӀун гьабун гуруг. Гьалъав нижехъа мавлид ахӀули ГӀали-хӀажиясул кӀиябго этажалъул минаялъе гамачӀ дос бекун къачӀарабин габизе бер. Гьединаб рукьи вукӀана хьегеделде, кӀикӀунделде цебе, жакъа гъванща бихьаниги гъозогъо бихьуларуще, рыночный экономикаялъ лезвиялъ бетӀер кӀвадулев гӀадин кӀвана гъозогъоб рукьи. КӀвана гъозогъоб рукьи. Долги ракьазда хадур хапун, нижги ракьазда хадур хапун, хӀарим, хӀалал, хӀарамалъул батӀалъи гьечӀо ккуккун, ахиралда границаялда ругелги дагӀба бан, цоцалъ рагъиялде араб мех чанги букӀун. Амма хвараб махалъ кинасего метра гуреб жуги щоларо. Нецц абуна, гьанже гьеб ракьалъ гьабизе цо вариант бугин. Жиб-жиб русдал рукӀулин, Аниса вугес дуеги ячарав, дова вугес анив вугев вачарав, нилъеца гьезул списокги абун бакьулъ бакӀ гьезе кьезе кколин. Гурищха? Доба рахъалъур рачӀулев вугунани, рус дуваса вугони дос тӀабизе нужегулазе мацӀ бицизе айнабун. Аба рахъалдаса рачӀулев вугони чӀужу аниса йигуна чӀужуялда абун дурго тухум кьибил чӀезабизе айнабун. ТӀуга щиб хабили? Гьелде ккана жакъа сундул иш? Я, бусурбабазул ишха. Амма аварагасул хӀадисги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул букӀунги хӀалалъ: «Ал-муслиму ахул муслим», бусурбанчи бусурбанчиясул вац, «ла язлимугьу ва ла яхзулугьу», зулмуги гьабуларев, гӀудувгӀанги гьавуларев, «ва ла яхӀкъиругьу», хӀакъирги гьавуларев, «бихӀасаби имриин мина шар», чиясе квешлъиялдасан гӀенила, «ан юхӀакъира ахагьул муслим», жиндир диналъул вац хӀакъирав. Нилъеца хӀакъиравизе хутӀараб жо букӀуларелъул. Гьединанго цоги хӀадис муттафакъаб, цебе арабги жиб сахӀихӀияб кколеб Муслимица бицараб, гьеб кколеб хадусеб нилъеца рехсулев вугеб: «Ла юъмину ахӀадукум», нужер цониги чияс иман лъуларила, «хӀатта юхӀибба ли ахи ма юхӀиббу ли нафси», жиндиего бокьулеб жо жиндирго вацасе бокьун гурого. ХӀакъикъияб камилаб иман лъелъ. Жакъа нилъего бокьулеб жо диналъул вацасе бокьаха, гурищ вугех? Гьеб жакъа нилъедасан дина тӀалаб гьабулев вугев жо. Гьеб нилъеда жакъа лъазе кколеб. Гьелъ нилъеда аскӀов, захӀмалъиялда, къварилъиялда вукӀарав чи кӀучезеги рекъолар. Амма жакъа балагьун чӀун вукӀула диналъул вац кидаде диналъул вац ветӀизе щвелайинаб. Мугьажируназулги ансаразулги хутӀба бахъги бицула, вагӀза бахъги лъугӀана цинги, машгит бахун къватӀибехун доб кин хейнеб? КъватӀибехун цоги жо лъидал бугеб? Гьелъие мисал бачулев МухӀаммад Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь. Я ихвани, абулев гъос хвезегӀанцеве, я вацалила, нилъер диналъул вацал рачӀун вугила Сириялъул цо-цо русабалъ рагъ-кьалги ккун шагьаралде жанир, хъизан-лъималгун цадахъ. Шагьаралда жанир рукъзал ругел гӀадамаз гьезие квартираби кьулел ругила 10-10 нуха хираб. Кибила нужер мугьажируназулги ансаразулги тӀабигӀат бугеб? Гурищха? Кибила нужер диналъул вацлъи бугеб? Кибила нужер диналъул вацлъи бугеб? Балагьун чӀулев вуго цо бакӀалда къеч кквеялъул, гьеб мехалъго лъел батӀаде абулев. Яги балагьун чӀулев вуго цо ханжу хиралъиялъул, чин хутӀамусун зуду бахизавулев. Цо талихӀ буго дол дальнобойщиказул дов халалъичӀеб гурони ханжу зуду бахизе хъиниван. Гурищха? Ханжу зуду бахизе хъиниван. Балагьун чӀун вукӀула кидаде кризис ккела, хехго багьа зуду бекьабиз, лъие кьабиз. Жиндир диналъул вацасе кьабиз. Я рес бугев вукӀинадав, я рес гьечӀев вукӀинадав, гӀемерисел рес гьечӀеги рукӀунги хӀал. Гьав чияв гамбуни бахизан гӀарац бугевги гьав чияв. Бегьилищ гьеб жо жиндир диналъул вацасе абиз, бегьилила. Кибха рахӀму бугеб, киб ухуват бугеб, киб иман бугеб, киб фулана бугеб? Гьеб мехалъ Аллагьас тӀаде риччалаха унтаби. Диагноз — долдолун бетӀерги. Диагноз — долдолун бетӀерги. Диагноз — долдолун бетӀерги. Уколалъул багьа сумасшедший къадар гӀарцул. Чурула жиго лъикӀаб хӀалаласан факъир цӀок-цӀокизего ун вачӀула къватӀиве. Гурищ? Гьебги Аллагьасул рахӀму цӀу бугуще, ахираталъул рокъо чуризе течӀого. Гьебги Аллагьасул рахӀму цӀу буго. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Цо диналъул вацас абуна жиндихъе хьвадулев цуяв вукӀанил. Хадув тӀанила дов. Жинца досда абунила, я вац, мун тӀана гурихайнав. Дос абунила, дудасаги бечедав щвани жиндие. Асдасаги бечедав щварав мав анив щивабзеха. Асул мурад букӀарамаха гӀака бечӀи. МагӀарул гӀакаги тун лъара гӀака батарамаха асда кӀудияв гъвариги буго, дова инарищха кӀиго бидраги бусун, цо бидраги бусун аб гӀакдахъе вачӀизан. Инариле? Иния инаре. Гьанже гьеб жо бихьинчилъи кколеби, нилъер умумуз мискинлъи барччана, амма яхӀ рехичӀо. Нилъер умумуз ничги, намусги цӀунана, букьу-букьу хъаруй лукӀичӀо. Нуца халабе долзул мина ватан, жодоего ккун гьечӀеб ханжу нахъе тулев букӀар гьубул вачӀани гьубулас. Хъизан лъималаса тӀокӀ гьабун. Гьебги гӀаданлъи гьечӀи. Гьебги мурат буго, жакъа нилъеда рукъуеги вачун гьубуласе хинкӀал гьаризе кӀолареб мачанги гьесдахъ. Кафеялиги вачун лъа цо Алеппояли. Дуба цо кӀиго панкъи рехула цебе, цинги нусги гӀучӀги букӀула, нусилъе дав къутӀизеги операция абулев чияс гьадинан, лъугӀарама цо гьитӀина чайли стакан кьулаха, дунха рабочий ккула, хӀалтӀуде ине ккулаха, нух битӀаги мун кивахъ ине вугев. ЛъугӀана цинги. Цебе рукъу вачӀулан дов гьубул, гьубул лъалан, гьубуласул хъизан лъалан, гьубуласул лъимал лъалан, жалго хваниги лъималазухъе передавать кьулеб букӀана дов гьубуллъи. Жакъа лъихъе дов кьелеб, Алеппояли дов кьелеб? Гьелъ нилъедасанги ине буго автоматически тӀагӀизе буго гьубуллъиги, гӀаданлъиги, гьуинлъиги. Щегурелъидал нилъ учузлъан. Материя хиралъарамахалъ инсан учузлъула. Инсан хиралъарамаха материя учузлъула. ГӀадамаз материя хира гьабулеб буго, гурищха? Гьел гӀадамал лъугьуна учузаллъун. Амма цересел къарнаби гӀадамал хириял рукӀана, материя учузаб букӀана. Материялъухъ балагьуларун цин чиясухъ балагьулан. Гъосул гӀаданлъиялъухъ балагьулан, гъоб букӀана буцулеб бакӀ. Жакъа къоялъ нилъер заманиялъ гьеб гӀакса ккараб заманиялъ. Гьелъ ахир абун, нилъер дарс рагӀалде щулев вугин абиялъ, аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, имам АхӀмадица бицулев вугеб: «Ла туфтахӀу дунья гӀала ахӀадин», цониги чиясе Аллагьас дуниял кьоларил, «илла алкъаллагьу байнагьумул гӀадавата вал багъда ила явмил къияма». Къиямасеб къо щвезегӀан тушманлъи Аллагьас ццин бахъи гьезда гьоркьоб гьабун гурого. ХвезегӀан цебе аварагас абурабги бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хвезе цо кӀиго-лъабго къоялъ цебе: «Валлагьи, Аллагьас хӀаги, мал факъру ахша гӀалайкум, жив нужеда мискинлъиялда хӀинкъуларо, валакинни ахша гӀалайкум, жив нужеда хӀинкъула, ан тубсатӀа дунья гӀалайкум, нужее дуниял гӀатӀилъи кьеялда». Цебе шестеркада рекӀарав чи кутакалда къиматав чи вукӀан, гьанже двухсоткалда вахунгун гьав вихьизехъин гьечӀо. «Кама буситӀат гӀала ман кана къаблагьум», нужеда церехун рукӀаразе кьура киниг. «Фатунафисугьа», цинги нужеца гьеб дуниялалъул къец беялда хӀинкъуну, «кама танафасугьа», гьез бараб киниги къец гьелдехун, «ва тугьликакум», гьеб дуниялалъ нуж гьалаг гьариялдаги хӀинкъунуго, «кама агьлакатгьум», гьеб дуниялалъ гьел гьалаг гьарурал киниг. ХӀадис буго Муслимица, Бухарияс бицун. Цо-цоязул сахӀихӀияб бугеб, сахӀихӀиябги буго, вац, кьучӀабги буго, мухӀканабги буго, ишкал гьечӀебги буго. Дугал тӀаде жубазе жо бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ нилъее цохӀо нахърилълъи бух. Яги чи вукӀизе ккола, цо продажный шкура абула, цӀокух ас дубе бичан, дос гъве бичан, дос гъве бичан, бичун, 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 ахирал дубе заводале щун цӀвакизавула дов, бичун станкабазул кьубегиха. Гурищха, чӀепӀизеги абун. Яги гьедин рукӀизе ккола станкабазул кьусан риччадулел, яги рукӀине ккола нилъеца нилъего къартӀги, яхӀги, ничги, намусги цӀунун, нахъ рачӀулеб поколениялъухъ гьебги кьунха. Нижени хӀакъикъаталда гьаб второй вариант бакьин. ЦӀуку гӀадинан мерхьулел рукӀиялдасаги станкабазда гьоркьор, нилъер умумуз нилъехъе кьурав гӀадин яхӀги, ничги, намусги нилъецаги нахъ ругезухъе кьулелъул. Амма гьев цӀунарав чи Дагъистаналъул тарихалда гӀодовегӀанлъичӀо. Гьеб бичарав вухаравги лъаларо, тӀадегӀанлъаравги лъаларо. Гьелъие мисал щибин абун имам Шамилха. Имам Шамил вичаралги руго, имам Шамилида аскӀор чӀаралги руго. Закария наиб Гъуни магӀарде вачӀула, хӀакъикъаталда батӀаяб нухалдасан инженер вукӀиялъ, имам Шамил ва Гъуни магӀарда вугел заманиялъ цоги нухдасан бицула. Имамас абула, гьав жиндиеги хилиплъичӀила, нужееги хилиплъуларин абун йикӀала гьесда, хаду имам ун хаду дов кӀудияв хъулухъги кьун тун вукӀанила Дагъистанал. Буняскиялде МухӀаммад-ТӀар Къарахъи муфтилъун вачарав вуго, жинцаго хъвалеб ГӀибаратул игӀтибар абулеб тӀехьалда жаниб, генералас жинда абунила, МухӀаммад-ТӀагьирин, мун гурони гьелъе мустахӀикъав чиги гьечӀин, жинца бажаруларин херлъун вугин абидал, цо лъагӀалицагӀаги гьабейин, дур вачӀизе рес кколев гьечӀони, гьав дурго вас ХӀабибулла хӀалтӀизавейин, гьарун чӀезавунила гъос жив. МухӀаммад-ТӀар Къарахъиясул къимат хвараби? Бихьинчиясул кидав къимат холар? Дов тушманасдаги лъала кино бихьинчи, кино хӀалихьатан. Гьелъ имам Шамилда цеве цо мурид вуххидал, гӀурус генерал чӀварама дос амун вуххугейин, хӀакъикъияв рагъухъан вагъизе лъалев тушман чӀванин амун вуххуларинан. ХӀакъикъияв рагъухъан. Щегурелъа додин досда дов тушманасе оценка кьезе лъалеб гьечӀунани, доб оценкалда рекъараб гъос данде аскар хӀадуризе бугеби? Дуца щиб эл? Эзухъе жо бажарулар. Гьелъ цевехъанасда вирусалъе къимат кьезе лъангутӀиги цо балагь буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие. Иншаллагь, хадусеб серия букӀинаха, цебе ниж гӀисинма Индиялъул кинаби рукӀулан, гӀемер-гӀемерха цо сериялда дол нагагь гуни букӀулароан. Хадусеб серия, иншаллагь рахӀман, нужеда интернеталсан лъала. Цинги рачӀизе рес кколарел прямой эфиралда балайзеги бевла. Ну гьаниб дие, тӀуцевес эргел, дие яхӀ бугеб жо, хадуб цугиязе яхӀ бугеб жо, тӀасияб дарсида жиги-жуги батӀа-батӀиял мисалабиги нужее рачизару нилъер гӀумруялъул. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.